Point number 5, motion. 5つ目のテーマ、モーションです。Motion is another very important aspect so to achieve perfect balance of movement. モーションは動きながらバランスを取るためにとても重要です。Motion is not related to forces, but it's related to a mechanical activity in the body. モーションは力によってではなく、ボディの意識的な動きと関連しています。In order to create a receiving leg. ウエイトを受け取る動作です。So, good exercise to practice, so to achieve a good motion, is similar to the exercise we did on the previous video, chapter number 1, where we are keeping balance on one foot. モーションのエクササイズは片足のバランスのエクササイズとよく似ています。And we create a free movement on our free leg. フリーレッグで自由なムーブメントを作りましたね。This is the base of good motion. これが良いモーションの基本です。The natural instinct when we walk, when we move, is to move our body first. 歩くとき私たちは本能的にまずボディを動かします。Especially when we are trying to be powerful and create a swing. パワフルにスイングを生み出そうとするときは特にそうなります。So the natural tendency is always to move body and then catch our weight. 自然とボディを先に移動させてウエイトをキャッチしがちです。The motion will help you to create a preparation and a weight transfer. モーションはウエイトを移動させる準備です。So in order to create motion, I need first of all to understand that my hip joint can have 3 planes of movement. モーションするためにはまず股関節で3つの運動が起こせることを理解しましょう。So I do not see my hips as being one unit when they move. ヒップ全体を1個としてスイングするのではなくて、But I allow each leg to have a frontal plane, so forward and backward, 脚部の前後運動、 a rotary plane, 回転運動、 and a lateral plane. 横への運動を行わせます。I need to have that freedom of articulation in both of my hips in order to achieve maximum possibility of motion. 両方の股関節が自由であることが不可欠です。Mechanically, it does not matter how much I want to move my body 意識的にボディをどれだけ移動したいと思っていても、without placing my next foot in position. 次の足がポジションに用意していなくては意味がありません。So it doesn't matter. I can try to move my body very, very, very much, but I will only arrive where my foot is. ボディをたくさん移動させようとして足をその場に置くだけとも違います。So am I promoting big steps? Yes. 大きなステップをしたいですか？はい。Am I promoting this type of big steps? Of course not, because this is not on balance. しかしこのような大きなステップをさせたいわけではありません。Am I promoting this type of step? Yes, because I have balance. I have a foot ready to now receive my weight. 自分のウエイトを自分で受け取れるバランスが欲しいんです。Therefore, the first activity, if I wish to move, must always be related to my moving leg, which will then receive my weight. 最初の動作はいつでも次のムービングレッグとつながっています。So, if I do a feather step, once again as an example, my first action will be preparation. This is motion. フェザーステップの呼び足のモーションです。Motion before movement. 動く前のモーションです。So I will create motion. I will now receive the weight. This will create movement. モーション、体重移動がムーブメントを作り出します。
So you can practice the exercise of keeping your weight on balance over one foot and finding the freedom of articulations through your hips. Finding different positions. So it can be an outside edge, an inside edge. 股関節を自由に動かすエクササイズをしてみてください。アウトサイドエッジやインサイドエッジ、いろんなポジションを試してみましょう。Allowing both hip joints to be free to open 両方の股関節が自由に開くようにして、in order to achieve maximum range. 最大限使えるようにしてください。Now, why is this motion so important? なぜモーションが重要なんでしょう。 It is very important because it allows me to receive my weight 体重を受け入れるためにとても大切です。 on the leg that will become my standing leg. 自分の立つ足にです。 So, if I begin one step when I am standing on the leg, 片方の脚部に立ちステップしようとします。 I am now only using this leg for half a step, これらの足を一歩の半分のために使います。 from on to out. ここから次へです。 If I begin a step earlier, ステップを早めに始めますと、 this means now I have all this time as my weight is received from this leg. I have all this time to use my leg. Therefore, I am now doubling the time I have on my new leg. 次の新しい足までに倍の時間を一歩のために使うことができます。 Therefore, my image of a step is never starting from close and finishing close. ステップのイメージはクローズからクローズではなく、 But it is always starting from open, receiving, to open. 常にオープンからスタートし、ウエイトを受け、オープンで終わります。 So that I have time to use my receiving leg. 受ける方の足をゆっくり使うためです。 My receiving leg. 足で受け取ります。 My receiving leg. 受け取ります。 If I transfer weight sideways, I naturally do this. 横へ移動させるときにも、 We will always have a receiving leg ready to absorb our weight. ウエイトを受ける方の足が吸収できるよう準備されています。 This applies also frontally. I'm receiving my weight. これは前後の動きも一緒です。 I'm sure you can appreciate that if I'm in this position, I have no leg to receive my weight. 私がこのポジションにいますと、受ける足が見当たらないですね。 What is the difference between catching my weight and receiving my weight? ウエイトをキャッチするのとレシーブするのは何が違うんでしょう。 If I catch my weight, during the transfer, I have no control over my balance. ウエイトの移動をキャッチするとバランスをコントロールすることができません。 So I can control my balance on my left foot. 左足の上から、 I have no control. I catch on my right foot. 左足でコントロールできずに右足でキャッチ。 This creates stress in the body because we do not feel safe. こうなりますとボディにストレスがかかります。 The brain will automatically send alarm signs to our muscles which will tighten up. 脳で自動的に筋肉を縮めてしまうんです。
This is natural instinct. If we don't feel safe, we become worried. これは人間の本能で、安全でないと感じると不安になります。I want to allow my brain to relax because it feels constantly safe. 自分の脳を絶えずリラックスさせたいですね。Safe because it's on balance. バランスが良ければ安心できます。So, just to clarify this point, if I ask Shintaro to join me on the floor now, please. この点を分かりやすくお話しするために、しんちゃんに手伝ってもらいましょう。And let's say that I am the right leg and Shintaro is the left leg. 私が右足、しんちゃんが左足です。The tennis ball that Shintaro has in his hand, it's our body weight. 彼が持っているテニスボールがボディウェイトだとします。If I am now catching the ball, ボールをキャッチしようとすると、it's okay. なんとかできます。We can control the ball now. 今度はボールをコントロールしようとしましょう。We have no control once I throw the ball, and then Shintaro hopefully will be able to catch the ball on the other side. 投げる側はコントロールできませんから、しんちゃんがうまくキャッチすることを祈るだけです。Now, can you imagine doing the same exercise with music? 同じエクササイズを音楽に合わせて行うとイメージしてください。And let's say I said and I decided that on beat 2, this ball must arrive in Shintaro's hand. そして2拍目でこのボールがしんちゃんの手に渡るとします。That is not easy. それはそんなに簡単ではありません。Because I can decide when I'm sending the ball, というのは、ボールは投げられますが、but I have no control over the transfer of this ball. そのボール自体をコントロールはできません。Therefore, this simple movement would become very stressful. ということは、シンプルなムーブメントではなくなってしまいます。If I want, instead of catch my weight, if I want to receive my weight, そこでキャッチする代わりに受けたいと思ったら、Shintaro has to prepare. しんちゃんは準備してなければいけません。Now we can control the timing of transfer. I can prepare. Now we can do this faster. 今度は移動のタイミングをコントロールできます。早くしたり、slower, very slowly. Very fast. Very slowly. And we are constantly able to control our weight transfer. このようにコントロールできます。Shintaro, thank you very much. しんちゃんどうもありがとう。So, the movement that my arm does in order to prepare 今アームが行ったムーブメントは、is the movement that my leg must make 私の足と同じムーブメントです。in order to receive. 受け取るためです。So, when I listen to music, 音楽を聴いていますと、the music will not go in my body first, 音楽は最初に自分のボディに入ってはいきません。but the music will always go in my motion first. 音楽はまず最初に私のモーションに入っていきます。In order to prepare my weight transfer. ウエイトの移動を準備するためです。I repeat, I do not want just a big step. ただ単に大きくステップするのではありません。We are creating an overlap of one leg that is receiving the weight while the other leg is preparing. 足から足へウエイトを迎え入れる間に準備しています。So we are constantly engaging both legs 両方の足が絶えず噛み合わさり、in order
to control our speed of weight change. スピードをコントロールしています。This, in association to our personal balance, our balance of the couple, the understanding of the four forces 個々のバランス、カップルでのバランス、そして4つの力を理解すること、関連させることによって、will allow for perfect balance in movement. ムーブメントにおける完璧なバランスが生まれます。Perfect balance in movement will allow you to express any type of action you wish to create. ムーブメントにおけるバランスがあってこそ、どんなアクションも表現することができます。At any speed どんなスピードでも、and in any direction, どの方向にも、without losing that feeling of stability 自由自在で安定感があります。that makes sure that the body stays free and flexible. その安定感はボディを自由で柔らかいままに保っていきます。But now, Lorraine and I will show you a very simple exercise with very slow music you can practice in order to achieve better understanding of motion. それではロレインと私でゆっくりな音楽に合わせてモーションをよりよく理解するためのエクササイズをお見せします。Back now, just relax now, I'll take care of you. Come on closer, I wanna show you what I'd like to do. You sit back now, just relax now, I'll take care of